Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws thiab nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws nyob rau Facebook. Kuv yog Naiv Hawj. Hnub no kuv los hais txog kev noj zaub mov kom txhob muaj mob rau nej mloog yom. Noj zaub mov, yog yus noj zaub mov tsuag tsuag ces yus tuag qeeb qeeb, tab sis yog yus noj zaub mov dawb ntsev ces yus txoj sia yuav tsis ntev na. Vim li cas kuv thiaj li hais li no? Vim hais tias niaj hnub nim no yog yus noj zaub mov yus txawj noj ces ua rau yus lub cev loj hlob ntxiv yus lub dag lub zog, tab sis yog yus tsis txawj noj ces ua mob rau hauv yus lub cev xwb. Ces kuv yuav los hais kom nej hloov nej ib qho me me hauv nej lub neej thiaj li ua rau nej txoj sia ntev me ntsis na yom. Qhov kuv hais txog no yog kev uas noj ntsev, noj mib nuas, noj xoj, noj uas tej lob di, noj tej uas qha no, tej xub koj tej no yom. Vim hais tias cov no tag nrho ces nws yog sodium xwb, ces kuv twb tau hais dua rau nej hais tias sodium ces lossis cov ntsev ces yog nej muab dej thiab ntsev coj los cia ua ke ces tsis yog hais tias ntsev yaj tab sis cov ntsev mus nqus cov dej los lawm. Ces zoo ib yam thiab yog nej noj mus rau hauv nej lub cev tos nws ua rau nej lub tsaum piam tas tos ua rau nej mob ntshav siab los vim yog cov sodium nkag mus rau hauv nej lub cev lossis cov ntsev nws daw daw nkag mus rau hauv nej lub cev ces nws mus muab cov dej nqus tas lawm ces nws thiaj li ua rau nej lub cev muaj teeb meem na yom. Ces nej yuav pom tau hais tias thaum uas nej noj daw ntsev lossis yog nej noj uas tej yam khoom uas lawv tsau sauce lossis yog tsau uas cov niag phoom su lov lossis mib nuas no ntau no ces nej noj tas ces nej tus nplaig nws qhuav qhuav, qhov ncauj qhuav qhuav ces nej xav haus dej tas li ua nej nqhis dej tas li na. Vim yog nej lub cev paub lawm, nej lub cev tab tom hais qhia, nej lub hlwb hais qhia rau nej hais tias tam sim no nej lub cev na nws muaj cov sodium ntau dhau heev lawm, nej yuav tsum haus dej mus ntau ntau vim yog cov sodium mus muab nej cov dej hauv cev nqus tas lawm es thiaj li ua rau nej nqhis dej no yom. Ces qhov no yog ib qho uas pom tseeb ntawm nej txhua leej txhua tus hais tias nws muaj li no tseeb tiag. Ces yog nej xav kom nej tsis muaj mob ntshav siab, nej xav kom nej tsis mob raum no ces yooj yooj yim li, nej hloov qhov hais tias kom txhob noj daw daw ntsev xwb, hloov qhov hais tias noj dab tsi los txhob tsau tsau ntsev, txhob tsau tsau nab plas, txhob tsau tsau sauce tej no xwb ces nws yeej tau lawm. Yog ib txwm nej yeej noj daw daw ntsev los ces nej siv sij hawm maj mam tsau ntsev tsawg me ntsis tsawg me ntsis ces nej ua li no mus li uas ib vij lossis ib as thiv li ob as thiv tej no xwb ces nej tus nplaig yeej sim tau tus lob tshaj lossis qhov kwv tias tsis tshaj daw ntsev ntawd lawm ces nej yeej ua tau xwb yom. Ces hnub no kuv los hais qhia li no rau nej xwb es thov kom nej nco ntsoov hais tias yog yus noj zaub mov tsuag tsuag ces yus tuag qeeb qeeb, ho yog yus noj daw daw ntsev ces yus txoj sia tsis ntev na yom. Nyob zoo rau sawv daws.